Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mapulogalamuwa ndi a Rainbow Paints. Wow. I think Cape looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo wanga mpulogalamu iyi sabata ino ndi wolemekezeka bambo Eisenhower Mkaka, amene ndi Secretary General wa chipani cha Malawi Congress komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Lilongwe. Kotero kuti tikuyamikeni pokhala nafe madzulo ano. Honorable Secretary General, mwini chipani. Zonali. Mwini chipani. First time to come on Times Exclusive, eh? Chilowereni mboma. Chilowereni mboma. Kano kakhala koyamba. Ezona. Kukhala nanu pa Times Exclusive. Chabwino. Ndithuti. Ulendo wa mboma 4 years down the line ukuyenda bwanji? Titero kuti polankhula ndilankhula ngati mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party. Zimene ndikulankhula sindikulankhula ngati mneneri wa boma chifukwa boma lili ndi mneneri wake. Koma mukandifunsa ine kuti 4 years down the line ulendo mwayenda bwanji, choonadi chake nchakuti ulendo ukutheka. Komano zoonadi zake nzakuti pakhala ma challenges osiyanasiyana mkatikati mwa ulendowu. Komano zimenezo sizidalepheretse kuti mastepe asunthe kumka chitsogolo. Ndikhoza kulankhula pano momveka bwino kuti mukumbukira mmene timalowa mboma muja, tinali titakumana ndi mphepo ya COVID ndi zina zotero, zimene zinapangitsa focus ya the global system, not just Malawi, but the global system, kuti focus yawo ikhale pa COVID. Kuchoka pamenepo takumana ndi nyengo zosiyanasiyana, macyclone, mphepo za mkuntho zosiyanasiyana, zimene zapangitsa kutinso mwina ulendo ukhale ngati wovutirapo pang'ono. Koma by and large, generally ndikhoza kutero kuti ulendowo ukutheka, tikumka chitsogolo. Zidakutengerani zaka zambiri, about 26 years, kuti mubwererenso mboma. Mukakumbukira, when you look back, mumaganiza kuti zidatheka chifukwa chani kuti mubwerere mboma ngati Malawi Congress Party? Poyambirira mwina ndipita ku constitution ya dziko imene imanena kuti utsogoleri umakhazikika, uli based on continued trust ya anthu, kapena kuti chikhulupiriro cha anthu chikakhala kuti chilipobe mwa utsogoleri, ndiye kuti utsogoleri umamkanopitirira. Ndiye panali zinthu zambiri zimene pa Chingerezi ndikhoza kuti ma factors amene anachita contribute ku kulowa kwathu kwa mboma. Zambiri zimene mwina kuti tichule zimene zomwe tifunika kuti tikhale ndi program yapaderadera. That's right. Koma choonadi chake nchakuti poyambirira nkuti trust ya Malawi inachokanso mwa DPP. Ndipo ife ngati alternative government, chifukwa opposition, opposition wotsutsa amatera kuti ndi government in waiting, government boma loti ludikira. Ndiye kuti chiyembekezo cha Malawi chinali pa ife ngati kagulu kamene timadzipanga offer, timadzipereka kwa Malawi kuti ifeyo tiona ngati kuti tikhoza kuchita zinthu mosiyana ndi mmene anzathu akuchitira. So pophatikiza zina Zimene zidathandizira kuti ife tilowe mboma, ndili nchikhulupiriro kuti chikhulupiriro cha Malawi kwakukulukulu ndi chimene chidatinyamula ndi kutipatsa mpata uwu wakuti ife tibwererenso mboma. I'm glad you have said that, kuti Amalawi anakukhulupirirani. When you look back now, 4 years down the line, mukuganiza kuti Amalawi akukukhulupirirani beni ngati boma? Mmene sadakhulupirire a DPP, inuyo panopa, do you have the trust ya Malawi? Brian, ineyo ndikhoza kunena pano molimba mtima kunena kuti chikhulupiriro cha Malawi chikanalipobe. Pakhoza kukhala kuti chifukwa cha ma challenges amene takumana nawo kapena tadutsamo, mwina Amalawi akufunsafunsa kuti kodi tulowera kuti? Komano nthawi zonse ndimalankhula kuti monga mmene udalili ulendo wa ana a Israeli, mukapita m'Baibulo, ana a Israeli, nthawi imene Mose amachotsa ku Aigupto kuti azipita ku dziko la malonjezano, imafika nthawi ina yakuti amakayikira kuti kodi kumene atitengera Moseyo kwenikweni mwati ndi kuti? Afika malo ena akumana ndi njoka, afika malo ena akumana ndi madzi owawa pamalo otchedwa Mara. Ndiye amakhala ofunsa mpaka na anthu amang'ung'udza kuti zioneka ngati kuti kumene tikulowera Moseyo sakukudziwa. Komano Mose adali ndi chikhulupiriro chifukwa masomphenya enieni, kulumikizana pakati pa Mulungu ndi munthu kumachitika kudzera wa Mose. Ndiye Mose uja amadziwa kuti kumene tikulowera ndi uku. Ndiye ineyo ndisamve pakhoza kukhala kuti pali kudandaula, pali izi zolakwika, pali izo zolakwika, koma kuti tinene moona mtima, chikhulupiriro chilipo chifukwa zambiri tikuona kusiyana machitidwe a zinthu, ngakhale kuti mwina nthawi zina anthu ena amafuna kuti akhale ngati kuti sakuona kuti pali zinthu zina zimene zasintha. Okay, so mukumamva kuti anthu akudandaula? Sindinganame pano kunena kuti sindikukumva kuti anthu akudandaula. Anthu mukumva kuti akudandaula kuti Kumva, akudandaula kuti kuti anthu akudandaula. Akudandaula kuti chani? Pali zambiri, mwachitsanzo economic hardships, kuti mwina osati mwina, zinthu zakwera mtengo, zinthu zatere. Koma chimene ndinganene nchakuti mwachitsanzo za kukwera kwa zinthu kwa mitengo, anthu ayenera kukhala ndi background, amvetsetse kuti kodi tikuchokera kuti ndipo kuti tifike pamene tafikapa zatani. Brian, ndikuuze, mwina ndikutengera kumbuyo kapena ndiatengera Amalawi kumbuyo pang'ono, kunena kuti mwina 7 8 years ago, madonors adachoka mdziko lino chifukwa chakuti pamachitika misreporting, pamachitika ma misuse, ma abuse ama resources, kuononga zinthu zaboma, kuononga katundu wa boma, zimene zidapangitsa ngakhale ma donors kutaya chikhulupiriro. Ndiye adachoka. Direct budget support, kupereka ndalama directly ku budget yathu ya boma, adasiyiratu. Zimene zija sikuti zidangochitikayi, zinachitika chifukwa cha mmene zinthu zimayendera nthawi imene ija. Now anzathu aja samagwiritsa ntchito kwambiri ma emotions kapena kuti kumva ma feeling. Iwo aja amakhala very objective. Akaona chinthu kuti chikulakwika, nkuona ma figures kuti izi sizikuyenda bwino apa, amapanga chiganizo. Mmene ndikulankhulamo, ndiye kuti tikulankhula kuti ma donors, donor confidence yabwerera chifukwa choti aona zinthu zina ndi zina mmene zimayendetsedwera zasinthidwa, zikuyenda bwino tsopano. Pokamba zakuti zinthu sizimayenda bwino, exchange rate mwachitsanzo, kuti kodi dola ndi kwacha zisunthidwa bwanji, amapereka mafigures abodza, komanso amayi pa Chingerezi tikanati they were keeping it artificially low. Ndiye kuti chimene chimapangitsa kuti zinthu zizioneka ngati kuti zoyenda bwino. Tsopano titayamba kulankhula ndi IMF mwachitsanzo, iwo aja anazatero kukambirana ndi boma, ngakhale kuti pali woti amene nkhani ya kuboma kwakhoza kulankhula bwinobwino, koma ine ndikhoza kungonena ngati mlembi wamkulu wa chipani kuti pomakambirana nawo, anthu aja amanena kuti izi mutakonza izi, izi mutakonza izi, exchange rate iyi mutayisuntha, pamene mmaona kuti zinthu zichazisuntha. Ndiye naturally mukasintha exchange rate, ndiye kuti 1. Dola imene inali mwina pa 1000 yasunthidwa kufika pa 1700. Mukamachita import zinthu, ndiye kuti mtengo wake sokhala chimodzimodzi, koma muona kuti mkatikati mwa kusuntha kwa mitengo kuja, ndiye kuti donor inflow, zithandizo zochokera kumbali ya boma, panopa tikulandira zithandizo za nkhaninkhani, chifukwa mukuona kuti dzanadzanali kumaperekedwa ripoti kuti iyayi, bungwe lakuti lapereka $240 million yakuti thandize, iyayi, IMF akupereka ndalama 1 Ndalama billion. ngakhale zobwera, ngakhale ndalama zobwera choncho, funso lakuti kodi miyoyo ya anthu ikusintha? Because ndalama tikumva kuti zikubwera, koma is it translating kusintha kwa miyoyo ya wanthu? Brian, ndikuuze. Munthu akagwidwa malungo nkumwa la nachira malungo aja, tsiku akati wachira, sikuti chilichonse chimakhaliratu bwino. Amadzadandaulabe kuti mkamwamo ukhala ngati taste yavuta kapena ndikumva, sindumva fungo labwinobwino. Mankhwala aja amakhalabe ali ndi zotsatira zake. Koma munthu uja watani? Wachira. Ndiye tikuvomereza kuti mkatikati mwa mavuto, tasintha exchange rate, izi zikutere, izi, katundu wakwera mtengo, pamene tikunena kuti tikuchita align, tikukonzanso zinthu zimenezo, mkatikati mokonzamo sinde kuti anthu ziyakomera. Pakhalabe kuti mu short term kapena nyengo mkamphindi kochepa akhala akumva kuwawa. Tamwaliti layo, tamwaliti chilowereni momwe tamwaliti. Paja kuchipatala kuja ndayo inakamathawa kupatsa lawa wina wake wa masiku 3. Koma inuyo mwatimwetsa liti layo? Tikanamwa. Tikanamwa mpaka pano? Tikanamwa. 4 years down the line tumwabe? Tikanamwa, chifukwa kuwonongeka mmene kudawonongeka zinthu si zinthu zimene zikanati zikadakonzeka mu tsiku limodzi. Munawuza Amalawi kunena kuti DPP inali yoyipa, inu ngabwino, akuvotereni, tidzakugulitsani fertilizer 4500, mapasipoti tidzatsitsa, munalankhula zambiri, mudzidzadya katatu. Zimene zija zatheka, sizinatheke? Kunena moona mtima, sizinatheke, chifukwa mtengo umene tidayika wa fetereza kuti tidzagulitsa fetereza pa mtengo wakuti si mtengo umene anthu akugulira panopo. Chifukwa nachi, tidziwe ichi kuti kuno ku Malawi sitimapanga fertilizer toka. Fetereza. Mmene munkanena iyayi, mmene munkanena kuti 4500, mudafotokozera kuti kuno sitipanga ujeni kapena Sitidafotokoze. Komano timangonena kuti fetereza tidzagulitsa pa mtengo wakuti, koma ndiye ndikuuze kaye kunena kuti ngakhale budget ija tikamapanga, mukamapanga budget, amanena kuti underlying assumptions, kunena kuti kuchita moyerekezera zinthu zina, chifukwa pali zinthu zina zimene mkamanena kuti tifuna tikapange chakuti, mmakhala mungoyerekeza kuti ndekuti mwina exchange rate ikhala ili pa mtengo wakuti, inflation ikhala ili level yakuti, ndiye kuti internationally zinthu zikhala zikuyenda makuti makuti. Pamakhala ma assumption inatake mo zinthu zongoyerekeza. Tsopano zinthu zoyerekeza zija zikakhala kuti sizidachitike ndi mmene inu munayerekezera, ndiye kuti zinthu zimene manena kuti tipanga motere, mwachidziwikire sizichitika ngati mmene manenera. So ndikuti Amalawi munanamiza? Sitinanamiza. Mutivotere ife, mutivotere ife, chifukwa ife tidzatsitsa fertilizer 4500. Sitinanamiza Malawi. Passport tidzatsitsa. Zambiri munanena. Fertilizer uja lero 85,000, kuposanso nthawi imene a DPP anali mboma. Zoonadi. Ndipo zimene unenazi, Brian, ndi zoona, koma mwina chimene tiyenera kufukula nchakuti kodi feterezayo kuti afike pa 85,000 chapangitsa ndi chani? Au ndikutengera kumbuyo pang'ono, amene tiatengere Amalawi kumbuyo pang'ono, kunena kuti mu nthawi imene timakamba za fetereza, tikudziwa mayiko amene amapanga fetereza ochuluka dziko lonse lapansi. Chifukwa muja ndanenera, kuno ku Malawi sitipanga fertilizer. Timaziwa kuti ku Saudi Arabia amapanga fertilizer. Kampani, mwachitsanzo, kampani yayikulu ya ku Saudi Arabia imene amapanga fertilizer imapanga supply dziko lonse mwina 25% ya fertilizer wa dziko lonse lapansi amapangidwa ku Saudi Arabia, 25%. Pali fertilizer apangidwa ku Russia. Koma ovota Iyayi. ovota atu sakufuna kumva zonsezi. Iyayi, amve. Ovota adakuvoterani kunena kuti awa kuti adzatigulitsa fertilizer 4500. Ndiye paja ndimanena paja kuti mukamalankhula umakhala uyerekeza kuti No, simumayerekeza. Ayi. Simumayerekeza. Ayi, kutchula za mtengo sitimayerekeza. Ndiye kuti Koma munanamiza Amalawi. underlying assumptions. Ndiye kuti munanamiza Amalawi. Ayi, sinanamiza. Tivotereni ife, anthu aja akuvoterani, muonena kuti iya timangoyerekeza. Lero simuti Ayi, timangoyerekeza. sitinanamize chifukwa choti mmene ndikuwuziramo kuti ma assumptions amene tinali nawo oti tizichitira promise kapena tizilonjeza zinthu izi, the underlying assumptions zasintha. Ku Russia kuli nkhondo ndi Ukraine, ndiye kuti global supply, osati kuno kokha ku Malawi, komano kuti mupite ku Zambia mmene ndilankhulamo, mtengo wa fertilizer Okay, chabwino, fertilizer wosiyana. What about ma passport? Ndi mtengonso wa fertilizer pa passport? Yeah, si mtengo wa fertilizer, komano udziwanso bwino kuti ngakhale ma passport sikuti timapanga tokha, timakhala kuti So mmene munkanena mmene munkanena ndimalize kaye. Ma passport, mukamapanga ma passport aja, materials mmakhala muoda kuchoka kunja. Okay, mukamaoda mmagwiritsa ntchito ma dollars. Now kwacha dollar exchange rate yasintha, mtengo wa passport sikuti ukhalanso chimodzimodzi. So nchifukwa ndimanena kuti pali zinthu zambiri zimene muyenera kuziunika kuti kodi chimene chapangitsa ichi. Nanena kuti mavuto anzathu amene adachita zimene ife tili kunja kwa boma kuja sitimadziwa kuti mkatimu aupereka maripoti abodza ku IMF, mkatimu ausokoneza chani. Ifeyo timangotenga ma assumption mosadziwa kuti kodi mkatimu mulinji. Pana munali mmene chimaonekera chiboma chicha chinthu ngati chinthu, tikanati chikomekome cha nkhuyo, mkatimu muli nyerere. Nyerere zimene zili mkati mwa nkhuyo zefe sitimaziona, timaona kunjako. Ndiye timatero kuti ifeyo tikalowa mboma pali izi zimene ndi cholinga Ndiye mutalowa chathu. Simunafotokozere anthu anakuvoterani chakuti tidanena kuti tiyenda chonchi? Takhala tufotokoza. Ayi, Ah, Brian, takhala mwafotokoza kuti? Kodi umakhala kumalawi kuno? Mwafotokoza kuti? Takhala tufotokoza. Ah, kuti? Tikamalankhula m'misonkhano takhala tiunena Bwanji simunabwere pa Times Exclusive kunena kuti Amalawi, tidanena kuti fonsawo zativuta? Because pofotokoza mpano makafotokoza kuti? So yondifunsira lero? Yeah, 4 years later. Ine ndili ndi platform yanga, ndikapita kukachitisa msonkhano ndimakhala ndikulankhula. What about mswahara wa munanenanso kuti azimayi okalamba mudzapatsa inali 15,000, akuti palibe ndi mmodzi yemwe amene walandira? Ayi, komano chilungamo chake nchakuti tikuchita program ya Mtukula Pakhomo, mukaona ma beneficiaries kapena No. anthu, mverani kaye. Chifukwa nanga si anthu okalamba amakhala kumudzi? No. Mverani kaye tunanga, musachite nono. Oh, Brian. Mundimvere kaye. Program ya Mtukula Pakhomo, ma beneficiaries amene analipo anali ochepa, komanso ndalama mmene amalandirira zinali zochepa. Panopo kuti muchite kafukufuku, mwina ndikupatseni ntchito imeneyi kuti mufufuze kuti kodi Mtukula Pakhomo uyenda bwanji, ma beneficiary olandira Nthawi imene Mtukula Pakhomo. mmakopa azigogo kuti akakuvotereni, mudawauza kuti idzakhala Mtukula Pakhomo kapena mudzidzapatsa mswaha? Njira zothandizira zimakhala zosiyanasiyana. No. Komanso njirazo So you lied, munanama kwa magogo. Strategy is Chingerezi chakamati is a fluid Mutivotere ife chifukwa azigogo inu muzidzalandira 15,000 kwacha pa mwezi. Ndiye chasintha lero mati fluid Tikuchita mbali ya mswahala, taonjezera ma beneficiaries a mswahala amene magogo muwatchulawo kuti mupite ali kumudzi, chifukwa mswahala, kapena kuti ndina kuti Mtukula Pakhomo, chifukwa mswahala ndi amalandira mafumu. Funso langa lakuti azigogo munawuza kuti ndi Mtukula Pakhomo kapena mudzapatsa okha azigogo? Ndanena kuti njira yothandizira, there are so many ways nkhoza kuthandiza chomwe muchitchulacho. Mwachitsanzo, tinanena kuti tiwathandiza magogo. Ngati tatenga njira ya Mtukula Pakhomo ngati njira yothandizira anthu ovutikitsitsa m'Malawi muno, kuphatikizapo magogo. Sindiona chovuta kuti tagwiritsa ntchito njira imeneyi chifukwa tangodutsa njira ina, koma kolinga nkomwe kothandizira. You want to tell us kuti magogo mukuathandiza? Tikuthandiza. Muyang'ane Tikuthandiza chifukwa mmene ndiuneneramo, ndikunena kuti mtukula pa khomo tachita increase ma beneficiaries, taonjezera anthu olandira ndalama za mtukula pa khomo. So having discussed up to this far, inu munayamba ndinu ya governing is upon trust. Anthu akukhulupirireni beni? Anthu akhulupirire. Based on zimene ndakambirana. Brian, pali nthawi zina pali zinthu zina zimene mwina timazitenga mwachizolowezi. We take things for granted. Tiuyiwala pang'ono kuti maboma apita aja kumbuyoko amagwiritsa ntchito, mwachitsanzo, magalimoto ama parastatal kumatutira anthu wakuti azipita ku misonkhano ya chipani. Zimene zija sizochitika. Koma fertilizer sadafike. Ya, mverani kaye. Fertilizer sadafike 85,000. Mverani kaye, mverani kaye, chifukwa katundu amene amaononga, mwachitsanzo, ndingopereka ngati mwachitsanzo, mukumbukire ku ESCOM, mwachitsanzo, kumapeza kuti kwasoweka mafuta, chifukwa inde kuti ine mmene ndabwereramo bwezi ndipita ku ESCOM ukatenga mafuta oti ndiziyendera, ndikudzachita kuno zinthu zokuti ndi zachipani komanso zakuboma, zakuti papezeke njira yabwinobwino yoti ndichitire support. MCP sikutenga ndalama Ayi. mwa ma CEO Ayi. ama parastatal? Ayi, kulibe. Ndikhoza kuchalenjani pano kuti mwina mchite Sakuti auti manena kuti amutigaire ndalama tikapangire ma T-shirt, tipangire suma. Sizinati. Ineyo ngati wamkulu, ngati mlembi wamkulu wa chipani, ndikhoza challenge panopo pa Times exclusive kuti muchite kafukufuku kwa CEO wina aliyense wa parastatal ina aliyonse m'Malawi muno ngati adalandirapo foni kuchokera kwa. In fact, ndikhoza kuchallenge kuti mwina ma CEO, ineyo ngati secretary general, ma CEO amene ndingapezeke nawo kuti ndili nawo mafoni, mwina olo 5 sangadutse. Mwina si inu, mamatuma anyamata. Ayi, sindingatumi, chifukwa nkatuma anyamata mawa zidzandipezabe. Tipite patsogolo. Chabwino. Akuti mipando yanuyi idachita expire ku MCP. You needed to have a convention mwina last year. Mphamvu zokhalirabe secretary general and other positions muzitenga kuti? Zikoma kwambiri, Brian, chifukwa cha funso limeneli. Kuti mwina mumvetsetse, ndikutengereni kumbuyo pang'ono. Ndiyamba kukamba za kumbali ya boma zimene zinachitika mu 2019. Kwachitika masankho, tinasankha aphungu, ndiye tidasankhanso ngati president nthawi imeneja. Nthawi imene 2019 amene adalengezedwa kuti wawina anali APM a Mutharika. Ife titapita ku court nkuchita present evidence ku court, court lidakhulupirira zimene tidanena kuti masankho adali osokonekera, ndiye court lidagamula kuti chitaninso masankho. Ndiye chisankho cha president chokha chidachitikanso mu 2020 pamene Achakwera amasankhidwa. Tikupita 2020 or tili mu 2024, tuyamba kukonzekera za 2025. Part yokonzekera ndiyokuti tisankhe president wa chipani. Ndi zimene tikuchita, tilankhula kutsogoloko. Zimene tikuchita mu August kolingana ndi August chaka chinocho. Ndiye mupita Chaka convention. chinocho ndi Mupita mmene tipita convention. convention. Yes, ifeyo ngati chipani. Alipo amene akachite challenge Molemekeza Achakwera? malamulo. Alipo amene akachite challenge? We are a very democratic party. Ifeyo, olo iwe Brian utafuna kuti ufuna kukayimirira nawo convention, ine ngati secretary general, ifa nanga chikalata ndidzatulutsandire, ndizakuyikapo kuti ufuna kukapikisanira Chakwera, chifukwa ife ndi olemekeza democracy. Okay, so funso langa lakuti za agreement muli nazo atendi kapena simuli nazo atendi ngati MCP? Agreement imene, okay, chimene ndikunenera kuti mwina ti Mulimva funso koma? Ndikumva. Agreement imene mudapanga ndi chipani cha UTM, muli nayo atendi kapena simuli nayo atendi? Kodi mnayiona agreement? Sadanena Achilimata. Ya, unena kunena ndi kwina. Tidaiona signature yanu sali pomwepo. Ndi agreement inanena kuti chani? Ndimene anu ake wanane akuti Iyayi, ndina ndizabu agreement Ah, iyo. funso, musandiyankhe ine chifukwa mudasaina Ah, agreement. ayi, ayi. Musachenjere. Inu muti mdayiona agreement. Musachenjere koma. Inuyo muti mdayiona agreement. Inuyo mudasaina, Achilimaso adanena kunena kuti ulendo uno akuti ayamba ndachakwera. 2025 ndichita ndine. Simwati signature yanga yokongola ija mudaiona pa agreement? Mudaiona signature yanga yokongola ija? Funso limuliyankha, simuliyankha? Ndiyankha funso. Ndiye tisachedwenso ndi masignature. Ehe. Yankhani funso. Ine ndikufunsa kuti sinu monera kuti agreement mudaiona? Tidaiona. Ndi Tili nayonso mu office mu, tili nayonso mu office. Muli nayo? Tili nayonso mu office. Ndiye mwina- A station manager ali nayo. Tibwere pa Times Exclusive ina. Ah ah. Tidzaitenge agreement yo apa kuti tidzasandule. Ayi, ayi. Ndiye kuti Kodi tikazatero muyankhula tizakonza. zimene zili lero chifukwa choti mwalowa mboma? Ayi. Ankaka, lero muterere, lero muterere. Sindiuterera, ndakuwuza ali Brian kunena kuti Ayi, zinohowa Mkaka. Lero Brian mufuna Banda. Mufuna muterere lero kuterera? Ine sindikuterera, ayi. Lero mungayikane agreement Ine lero? sindiuyikana agreement, agreement sindiuyikana, ndipo sindingayikane Funso pang'ono langa pang'ono. Funso langa lilakuti Yes. kodi aChilima anena zoona kuti aChakwera achite ulendo uno 2025 achita ndiwowo? Ndisayankhe kuti aonena zoona kapena aonena zabodza, ayi. Imene imwene idzakhale discussion ya tsiku lina, tizakamira. Tiyedzeka bwanji nkhaniyi? Tiyedzeke ka poyedzekera pakuti Ayi. poyedzekera Ayi. mvere ndikaye poyedzekera pakuti Ayi. tigwirizana. Ayi. Omvera, ine ndimafuna kuti mtero kuti ndi brana tikugwirizana. Ayi, sitigwirizana. Tulowera kumodzi kunena kuti nkhani iyi tiyedzeke. Sitiyedzeka, sitiyedzeka. Poyedzekera ndi apa. Tamvera kaya. Muchiro tayedzeka nkhani. Poyedzekera ndi apa, poyedzekera ndi apa. Tikaitenga agreement ija ndi tidzakhalenso pano, ndiye tizidzapita clause by clause nkuona kuti kodi unena kuti chani, ndiye nkunena kuti Lero kodi limenelo. ukutanthauza kuti chani. Tichite analyze lero? Ehe, ndiye Chifukwa choti mwalowa mboma. Tibayedzeka kaye kwa lerolo, tiyedzeka kaye, tiyedzekere pamenepo. Mukhala ngati mwachita matukutuku kuti mukhoza kudutsa nokha. Ayi. Simufunanso anzanu? Ayi, ah, ah. That's what I'm seeing. Anthu watu awa amera mapiko, iMCP wa amera mapiko. Ayi, ukatenda kuti ulakwisa zinthu. Ndikulakwitsa zinthu? Ayi, ulakwisa zinthu. Apa sutukamba muja ndanenera muja kuti ife tikapita ku convention. Mudzafunanso abwenzi 2025? Yes. Mudzafuna abwenzi? Simple and straightforward, yes. Including UTM? Yes. Mudzayifuna? Abwenzi ndithu amene aja. Ndi abwenzi anu? Abwenzi kwa basi. Nanga bwanji muyankhula ngati kulibe mawa? Ah, Brian, ah, usamalakwitse zinthu iwe. Ndalakhulanso pati ngati kulibe mawa? Ah, nanga sima nkhani tiyedzeke, nkhani Tsopano tiyedzeke. Nanga kuyedzeka ndekuti kunena kuti yedzekani ndekuti udziwa kuti kuli mawa, chifukwa mawalo udzayidzutsaso. So inu munena kuti ine ndikulankhula ngati kuti kulibe mawa. Mudzayifuna mawa? Aliyense tizamfuna, koma zimenezo tikambirana ife, tilongosoleka za convention, za mawazo sizidziwika. Tichite break pang'ono. Titero. Timwere madzi. Ah, titero. Nkhani Basi. njaikulu iyi. Ayi, njaikulu zedi. Nkhani njaikulu, timwere madzi. Yakula zedi. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Ndili ndi Honorable Eisenhower Mkaka, Secretary General wa chipani cha Malawi Congress. Tibweranso posachedwapa. Wow. I think Cape looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink. Burnt orange. Okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Ndine Brian Banda, ndili ndi olemekezeka bambo Eisenhower Mkaka, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress. Ndimangofuna kuti timalize ifa ndinaona kuti my emotions anali high, ndiye timwere madzi kuti mwina tikamwa madzi mu chikumbumtima chikutsutsana. Kulakwa kutero? Kulakwitsa. Eti? Chifukwa my emotions anali high? Naona kuti anali high. No, we are very excited. Oh, you were just excited? Yeah, we are just excited. Chipani chanu chidatuma aChakwera kuti ukonso a UTM anauza aChilima kuna kuti mukakambirane zimene mukambirane kumeneko, ife tigwirizana nazo. You gave them powers of the attorney, ndipo agreement between MCP. And UTM idasayinidwa, equal partners. Brian, mujananena kuti imene itiyedzeke, chifukwa pano mwina ndinena kuti mwina imene munena kuti inasayinidwa, ndikuti kope yake mwina ikadali njira kuti ndipeze ku office ngati secretary general, ndi mwina sayambe nkulankhula. Kope yake? Chifukwa ndiyamba agreement munena. Pali ma signature. Inetu ndi custodian wa any documentation. Ndi Any agreement, imeneyo mulibe? Ndi mwina ndanda kuti ikadali njira, ikandipeza ndikuti ndizakuyankha. Lero limenelo. Ndizakuyankha. Lero limenelo, ankaka, lero. Nanga si program tupanga lero nanga? Ende ndikufunsa kuti lerolo mungankhule zimenezo lero? Lero mmene tupanga program Zinthu zidasayinidwa 4 years ago, ndiye mukanena kuti ikupeza. Zikhozotheka nthawi inake ukatumiza kalata ina imatha one week, ina kalekale leja tukutumiza makalata, ina imatha kutenga 3 days, ina imatha kutenga one week, ina itenga one month isanafike. Zoti achakwera, a Joyce Banda, anthu anasayinirana zimenezo. Azakuluakulu, zimenezo nditi zisiye kaye, mwina ndikafunse kaye kuti mkhozo ndilola kuti ndikhozo lankhula pa izi, chifukwa ndiyambo kukambirana za anthu amene ine sindali nawo pamenepo, kuti pamakambidwa zakuti zakuti. So pamene tikumaliza imeneyi, Yes. zoti achakwera atsogola ulendo uno, achilima achita 2025, imeneyonso? Tayedzeka. Tayedzeka. Imene tayedzeka. I respect your position. Yes. Funso langa lakuti koma mudzafuna anzanu 2025? Kwa basi, kwambiri. Ndi Ndipo koma mwina simudziwa zimene zikuchitika, chifukwa ndale timachitira kuseri, simudziwa zimene zikuchitika kuseri. Mukhana uli Ndekha tingoyedzeka kaye. Tingoyedzeka. Tiyedzeke kaye. Pali zina zimene zikuchitika kuseri. Tiyedzeke Pali zina zimene tiyedzeke kaye. Ndale si zimene mmaona msanasana ino ayi, ndale timachita usiku. Ndale muchita usiku. Timachita usiku ndale. Padamveka nkhani kunena kuti akuti inu Eisenhower Mkaka mudalandira galimoto kuchokera kwa bambo Sata. Kodi nkhani imeneja ili pati? Brian, ineyo ngati Eisenhower Mkaka, I'm an open book. I subject myself, ndimadzipereka ku malamulo. Ndiye poti nkhanizo zimatchulidwa pena ndi pena, ndikhozotera kuti mwina kwa lerolo mwina tisakhazikikepo, koma mawu amene ndingalankhule ndiye kuti ineyo ndili open. I can discuss china chilichonse pena paliponse, ndikuyika china chilichonse pambalanganda. Funso lakuti mudalandira galimoto. Ayi, tisayankhe, chifukwa mkati kulandira, pali zina mwina zimene zidachitika mnthawi imeneyo. Mkati kulandira, ukhala ngati kuti munthu amakupatsa chinthu, koma no sindifuna kuti mwina tilankhule, chifukwa chakuti nkhani ina akambidwa kwambiri kuti ya akufufuza, akutere, nde mwina nisalankhule zambiri. Adabwera Ayi. ACB? Ayi. Adabwera kudzafufuza? Ah, ah. So mwina imeneyo ndisiye. Yafunso lakuti adabwera kudzafufuza? Kudzafufuza kwa ine, ndinalankhula nawopo anyamata ochokera kumeneko, komano sindifuna kuti ndilankhule zambiri, chifukwa ngati pali china chilichonse cholakwika, bungwe lija ndiloyima palokha. Pa nkhani idangotha. Yes, bungwe lija ndiloyima palokha. Funso langa loti idatha bwanji nkhaniyo? Ayi, ndi sindingalankhula on behalf of ACB, ine ndilankhula za kumbali yanga, ndi imwina imeneyo. Tiyezekenso? Iyedzeke kuti Tuyedzeka nkhani koma zambiri tule. Mawu otsekera ndiwo kuti ineyo ngati Mkaka, ndili very transparent. I'm an open book which can be read by anybody. Nkulakwa kuganiza kuti poti inu ndi secretary general ndi mmodzi mwa anthu amphamvu kwambiri ku chipani cha Malawi Congress, mugwiritsa Wati chani? Anthu achani? Pamene simunamve mpata. Anthu amphamvu? Chifukwa anthu akamanena za people amene who are very powerful, there was a time panali anthu atatu, ena usitachula chifukwa palibe pano, koma inuyo you were and probably now still one of the powerful people. Ku chipani cha Malawi Congress komanso mbomamo, mboma. Ena ndi ati? Sindingatchule nga palibe. Palibe. Koma inu popeza mabwera, ndikhoza kutchulani kuti inuyo anthu amanena kuti ndi mmodzi mwa mphamvu kwambiri kubomako. Mwina tichite define kukhala ndi mphamvu kuti kutanthauza chani. Aliyense ofuna kukaonana ndi Achakwera adzere kwa ine. Ehe, ndiye zimenezo ndi mphamvu. Iyo ndi mphamvu tu. That is protocol, si mphamvu. That is, yeah. Protocol. Sunachenjere bwino, asanachere, sunachenjere bwino. Zimenezo. Aya. Tisasokoneze. Mphamvu ndi protocol yoyendetsera institution. Akadakhala munthu wina, nkhani iyi ikadangotha amene yatheramo. Of course nkhani iyi tamaliza, koma ndingonena kuti mukanakhala kuti iniyo si secretary general and nthawi manager a powerful minister, ikadatha amene idathera muja. Brian, ndili mchikhulupiriro kuti pomafika tsiku la lero, udziwa kuti position ya Chakwera ndiyonena kuti ngati munthu wapezeka on the wrong side of the law, you are not protected. He is not there to protect you because he wants the rule of law. So chimene ndikutanthauza chakuti ngati ndinapezeka on the wrong side of the law, the law will take its course. When? No, it's not up to me to decide. Okay. Komano choti udziwe nchakuti ndipo mwina maumboni ndi ochuluka oti mudziwa kuti panali yakuti, panali yakuti, panachitika zakuti, panachitika zakuti, but yeah, the president didn't intervene. Okay, is this probably why the president adakuchotsani ku nduna, nkhani za galimotozi? No. Ayi? Uh-uh. Sizigwirizana? Ayi. Mugazo kuti adakuchotsani? Ayi, tsono ufuna ulowererenso mkati iwaja. Ine ndimalowera mkati kumene. Iwe ufuna ulowerere mkati. Ine ndiolowera mkati kumene. Ndi Achakwera ajawo timakambirana za chipani, ndiye pali zina zokuti mmachita as a way of strategy, as a means to an end. So nsalankhule. Can you say that again? Nsalankhule. Can you say that again? As a means to an end. A means to an end? Yes. An end of what? Ndiye ndisalankhule, end yo uzangoiona, uiona itaphulika. Oyiphulika? Ayi, uzayiona itaphulika. Pali pali zimene mupangana ndi Achakwera? Khala chete, Brian. Kundikhala chete bwanji? Dikira, maso uli nawo uwona, makutu uli nawo ukumva, pakamwa uli nawo ukadzamva ndi kuona uzandilankhula. Oh, so you are optimistic kuti you will return in? No, I'm not talking about kubwerera. Nkhani ndikukamba kuti ndi Ine ndikuyendetsa za chipani, kaya cabinet ndikuboma, ndiye ine Ndiye ndikufunsa. ndikunena kuti ine ndachakwera timakambirana za kuyendetsa chipani. Ine sindikamba ya chipani. Ine ndikukamba izi. Ndikukamba kuti adakuchotsani pa unduna chifukwa chiyani? Ndayankha kale. Ah, simunayankhe. Inu mnali kuti adakuchotsani chifukwa cha nkhani iyi, ndiye ndayankha kuti ayi. Omwe yankha choncho kodi? Ndayankha kuti ayi. Ndiye mnafunsa kuti adakuchotsani chifukwa chani, ndiye kuti zimenezo nzakuchipinda, zisiyeni. Tizisiya bwanji? Sizofuna kuti zidziwike, inu mufune, because imeneyo ndi means to an end. What you want to see is the end. Then wait till you see the end. Simunakhumudwa atakuchotsani pambano? Olo pang'ono. Sakuti akuti mpaka kutsala pang'ono kuimba foni kuti kodi zikukhala bwanji kumpanda, ndakulakwirani chani? Ine ayi, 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 kuimba foni kuti chani, kwandani, kwa bwana? Ah, nanga papeze timalankhulana di zisanachitike zimene. Kuti akuchotsani? Ah, tsono Brian, ndakuwuzani kuti ndale sitichita msadasada dzuwa lilipwe, ndale timachita usiku. Munakambirana ndi Achakwera? Iya, zisiyeni, zisiyeni, koma ingoziwani kuti iwowo ndine tuyendesa chipani kuphatikiza pa national executive. Anthu amanena Ndiye ma decision ena amapangidwa ndi cholinga choti muyendetse chipani. I'm glad kuti mwavomera kuti mukambirana. Anthu amanena kuti anthu amene mwazungulira a president ndi amene mmalakwitsa. Inuyo ndi mmodzi mwa anthu amene mukuwalakwitsa Achakwera? Akati anthu amene timalakwitsa? Kuti simuwalangiza bwino? Chimene, yeah. Simuwalangiza bwino. For example, ine sindiyendanso mpaka March. Kena kulumva kuti ndege yubwata ikupita ku DRC. Zoonadi. Inuyo osauza kuti, "Bwana, pachamudali na itu izitu." Zoonadi. Nchifukwa ndikufunsa kuti inu anthu amene mmakhala tsiku ndi tsiku kuyankhulana, kuonana ndi a President Chakwera, mukumawuza zoona? Should we blame you? Ndipezerepo mpata Yes. Kuti nchite address nkhani mwalankhula. Iti? Ya, chifukwa yatulukanso, ndinayiona, ndimaona manyuzi lero. Nkhani yokhuza kuti akupita ku DRC, mkaona notice imene anatulutsa a Minister of Foreign Affairs, achita detail, and if you recall, ananena kuti achita suspend all international travel, including those of ministers and senior officials. And if panali if, which is an exception clause, if there is a justifiable reason yakuti munthu ayende, they need to seek permission from the president. Now, in this case, you should understand kuti a president akupita ku DRC, it's not just about the inauguration. Alemba mmene mujamo pali zinthu zina za bilateral zimene akakambirane. Ndimafuna ndikuwuzeni, Brian, mudziwe izi kuti peacekeeping mission ya ku DRC, mmene ndikulankhula muno, atsalamo maiko ochepa, ndikhulupirira mwina ndi atatu, one of which is Malawi. Sakuti Malawi onse adabwera. No, that's not true. Sizona? No. Chifani mambo kuti onse adabwera. No. No. There are people, there are soldiers that I personally know. Oh, I see. Akanali ku DRC. So pali zinthu zina zakuti they are very sensitive, very Ndi confidential. asamathe mawu. Ah. Osati Asamathe mawu. No. If you go back to that statement imene anapanga president and you read between the lines, you will notice kuti there is an exception clause. So this falls under that exception clause. Anyway, funso langa So ndiye ndibwere ku funso lanu nandifunsa kuti kodi anthu amene mwazungulira inuyo ndamene mmalakwitsa? Inuyo akuti you are one of the powerful people Akutero. around the president. Akutero. Yeah, anthu amatero ndipo Anthu amatero. zimaonekanso choncho. Inu simanena kuti Azooneka. muyankhulana daily? Zooneka. Simanena kuti muyankhulana daily? Simanena panopa tunama? Brian. Ukamapita ku nyanja, ukamapita ku nyanja, madzi amaoneka blue. Madzi ndi a blue. Inu mungobwera kudzayankha mafunso pano. Ndiye amene ndiyankhawo. Ndiye yankhani. Ah, ayi, Zomandifusaine kuti madzi nga blue ya sigwira. Tsopano ndiye hayi imene igwire. Inu ingoyankhani mafunso. Brian, imene igwire. Mukwasokoneza Achakwera ndi inu. Ndiyankha Yes or no? funso lako. Ndiye ya blue yacho. Ah, ndamvera kaye kaye, ndiye undiyankhe kaye. Ayi, sindiyankha. Ayi, ine sindiyankha zimenezi za bluezo ine, ayi. Madzi tikamapita ku nyanja Imene sigwira. amaoneka a blue. Imene sigwira. Kodi madzi ndi a blue? Imene sigwira, yankhani funso. Okay, ndikuyankhira funso. Madzi si a blue. Mukapita pafupi amaoneka kuti madzi ndi a clear. So nthawi zina tili nchichiyanena kuti maonekedwe amapusitsa. Zimene maso amaona nthawi zina sizimakhala izo zimene zili. So anthu akamanena kuti zimaoneka ngati inu amkaka ndi amene muli ndi mphamvu zambiri, zimangooneka Ndani ngati. amene angalembe kalata munomo kunena kuti inu nonse achipani mukafuna kupita kwa Achakwera mudzere kwa ine? Angalembe ndani? Si ine. Ndi Brian, usiyanitse ine ngati Mkaka, ngati munthu, ndi ine ngati secretary general. As secretary general ndili ndi mandate, ndili ndi mphamvu zimene mpando wa secretary general umandipasa, zimene zija sangalembe wina aliyense mchipani. Kuopa kuti anthu akapita kumeneko akanena kuti Ayi. ankakaniza. Iyayi. Kuopa kuti anthu akangokalowa kumpandako osadzera kwa ine akandinenera kumene. Party protocol and procedure, party protocol and procedure demands. A President Achakwera akamayenda ngati ku Blantyre kuno, mmene anabwera kuno, pakumamveka mawu. Ngakasinamaliza tokhadija tunanga. Simayankha. Achabwino. Kapena malizani, malizani, chabwino. Hayi, ndimangofuna kunena kuti ineyo mwa anthu amene ndachita nawo interact, a president aja is one of the most intelligent guys, anthu anzeru amene ineyo ndachita nawo interact. Nanga zikuvuta pati? Mvirani kaye. So people should understand kuti olo inuyo mmene ali Achikaja, inu ndi a technical, yo aja ndi president wa Times. Inuyo ngati munthu wa technical mumatha kupita kwa panga advice kuti bwana, mu interview room ija timapangira Times exclusive muja, mmene mujamo mufunika kuti tisinthe ma colours, koma kusinthako ndiye kuti kufunika ndalama. So iwo ajawo ngati president wa institution ino amapanga chiganizo kuti kodi ndalama ndili nazo ngati president wa institution ino kapena palibe, kuti ndichite zinthu zimene aundiuza Brian izi. So. Advice yowapanga advice a president doesn't mean kuti ukapanga advise a president aja, basi ndikuti apa ali ndi iwo aja ali ndi kuthekera kochita synthesize, kochita analyze kuti zimene alankhula Mkakazi kapena zimene alankhula ma presidential advisor ndi information, ifo iwo aja kuti amakhala nerve center, amalandira information kuchokera kosiyanasiyana. Information ina iliyonse Malawi muno imathera office manager. So ine nkapita kukapanga advice olo kukalankhula nawo, sindikuti zimene ndalankhula nawo zija zikhala final. I see. Ayenera kuchita reconcile ndi information yochokera mbali zina. Akatero apanga chiganizo. Akapanga chiganizo chija, sindikuti ndine Mkaka ndapanga chiganizo. He remains responsible because he has made a decision. So tibwere funso lanu madera lakuti kumakhala maphokoso. Akayenda akayenda Akayenda. Kumakhala mapokoso, anthu kulankhula. Zimene zija mukuziona bwanji in terms of the popularity ya president? Sizoona. Ndikupatse chitsanzo. Tinayenda kupita dzana, tinazapita kuChikwawa, tachoka kuChikwawa tinazadutsa mZingwangwa. Pa Zingwangwa Market, pamene ine ndimawapempha president kuti alankhule, ndisanapemphe ndinadzapempha kuti amfumu aZingwangwa alandire ngati mwini dera, mwini mtunda, mwachikhalidwe chathu chachiMalawi. Ntapempha afumu aja, mkatikati muja mmamveka mawu, "Tilibe fumu, tilibe fumu." Pali zina kuZingwangwako zimene zimachitika Osati osati zokhuza president. Osati kuwawoza ache. Ayi, tinene moona Ndimene mtima. Ndimene mukuimvera nkhani. Ndimene, ndipo zimene ndikukuuza zimene zinachitika. Ndipo ngati mtafunsa anthu oona mtima amene anali pamenepo, atsimikiza zimene ndikulankhulazo kuti anthu amanena zakuti tilibe, chifukwa samafuna kuti afumu aja alankhule. Mwina ndikhoza kupatsaninso assignment kuti mukangofufuza kuti zimene zoona. Would you, as a secretary general, CEO wa chipani, would you say mmene munalili popular 2020 ndi pano is the same ku southern region? Actually, much better. Oh. Yes, in fact, much better than we were in 2019 or 2020. That I can say with certainty. Sakuti akamayenda mtawuni kuweva anthu kungwayang'ana, you call that ujeni improvement? No. Don't musabange mwina zimene munenazo sindazione. Mwina kukhala kovuta kuti ndizilankhule, komano zinthu zimene ineyo Mavideo alipo ndaziona. Mavideo alipo ponseponse. Ndikuti mundigawire tikamaliza. Oh, simunaone? Ah, mundigawire tikamaliza. Ah, inu twankaka msatero ayi. Eh? Ayi, mwaziona. Ah, sinazione, Ayi, Brian. ayi. Ah, Brian, sinazione. Ah, you cannot come here, CEO wa chipani, mavideo ali ponseponse. Ah, ali ponseponse pati? Ngati sinaone, akhala pasi ponseponse pati? Ayi, koma inu msatero ankaka, ayi, mwaona. Sinaone. Mavideo mwaona. Ah, sinaone. Muni ndikumva koyamba kuti kuli mavideo woti aChakwera anawozedwa pena pake. Ayi, sindaone. Ayi, chabwino. Eh. Ayi, kwamba siwa mtima mudza kuti koma Ayi. Pansi pa mtima mudza Ah, kuti Brian. ndaona. Ah, Brian. Ndongofuna ndinene Ayi, kuti Brian, sindaone. Oh, simunaone? Ah, sindaone. Ayi, chabwino. Eh. Akutinso, akuti inuyo mwalemera kwambiri mpaka akuti mufuna kuyambitsa banki. Inuyo ankaka mwalemera kwambiri. Ehe. Mpaka ndofuna kuyambitsa mpaka banki. Mufuna kuyambitsa banki. Ndalama mwazitenga kuti? Brian, in fact, let me say here kuti ndiri ndi microfinance institution company. It's called Dream Financial Services Limited. It's a limited company. Nthawi zina anthu amalankhula alibe umboni wakuti akhoza kuonetsa kuti pachitika izi. And ndinene pano kuti kampani iyi, mmene ndimayambitsa, inayamba mu 2021, chifukwa chakuti mu 2020 around July I had been fighting against my former employer, First Merchant Bank, amene panopa ndi First Capital, and ndinalandira compensation for unfair dismissal. And sindinali ndekha, ndinali ndi azinzanga, tinalipo 19 of us, and out of the 19, four of us sat down and partnered ndikupanga company. That was 2020. And Brian, ndimafuna ndikuuze ichi. Company, it's registered by the Reserve Bank, and the Reserve Bank kuti ichite register a financial institution, and particularly for what we call PEP, politically exposed person, you go through strict checks. Samangopereka license. And my company went through scrutiny for me to get, or for us. If I can me of course, I'm the majority shareholder. We went through scrutiny by the central bank mpaka na nthawi imene amatipatsa certificate. So anthu akamalankhula kuti iyayi, Mkaka walemera, iyayi, afuna kupanga ina, zimakhala exaggeration kuti Mkaka aone kuti ndi woyipa zedi, akuchita zinthu zoyipa. But if you objectively go Muli ndi information. Muli ndi anthu amene they would just want to tarnish your Yes. image. For what? That much I know. For what? Zomwe mumanena zija kuti ndimaoneka ngati ndine wamphamvu kwambiri. Kodi ngati mumaoneka ngati ndinu wamphamvu kwambiri? Ah, Brian. Ah, ndinu wamphamvu. Kodi kunena kuti ndinu mphamvu nena zonyamula zitsulo mu gym kapena mphamvu zanji? Mphamvu. Ifa ukanena zonyamula zitsulo mu gym, ndivomeradi, ndimanyamula zitsulo zolemera kwambiri. Umapita Ndimapita ku gym. Oh. Ndi mphamvu ndinazo zonyamula zitsulo, koma mphamvu zina zimene muli nazo sindizo zoti mphamvu zinazo zili pati. Za ndale, mphamvu za ndale kuti mukhoza kupita kaya ku Reserve Bank kuno, ndofuna Zosatheka. ndofuna And if there is- ndimalize kaye funsolo. Yes. Mukhoza kupita kaya olo a Reserve Bank iwo, ndiye kuti amachita monjenjemera kuti secretary Zosatheka. general thandize license. Ndekuti Reserve Bank simuiziwa. If there is an independent institution, because the Reserve Bank ijayo imakhala under scrutiny ndi international institutions, so anything they do imakhala under scrutiny. Mwina mukadzachoka mboma tidzazimvetsa bwino. Zidzambotuluka. Hayi, olo panopa. Olo pano? Mtati mfufuze panopo, mupeza information, it's bare. That's why I said kuyambirira kuja kuti I am an open Ndalama book. zake nzingati za compensation? Ndalama zake Now that's a private. Ndalama zake nzingati za compensation? Tisalankhule. Mozoti munthu mpaka Ayi, kufuna bank. Tisalankhule. Iya, si banki, Brian. This is a deposit taking microfinance Ndi institution. banki. It's not Ndi bank. banki. Si banki. You can call it whatever you want to call it, koma mbanki. Si banki. Ndene ndikuwuzani kuti ndi banki. Technically si banki. Koma ndi chani? Microfinance Anthu institution. sakuchita deposit. Ah, it's a deposit taking microfinance Funso institution. lakuti anthu sakuchita deposit. Akupanga. Kulibe ndiyani withdraw. Ilipo. Ndiye banki nchani? But it's a smaller version. It's a smaller version of a bank. Ndi banki koma Ah, smaller si version. Simanena nokha kuti Ah, si banki. ndi banki Yeah. koma smaller version ya banki. Yeah. Technically, it's a microfinance institution. And in Malawi, let me tell you this. In Malawi, there are five of those deposit-taking microfinance institutions. Ajina Finca, Ajina Vision Fund, ena Ajani Jani, including that one. So ujeni compensation inaya ndalama zingati? Ayi, tisakambe zimenezo. Now that's private. Imeyo ngati ufuna tikamaliza program iyo tichezerane pa server, because that's now private. Chifukwa anthu alandira ma compensation No. kuno sadayambitse banki. Ah, ah, now, Brian, let me tell you this. Yes. Iweyo ukhoza umalandira salary chimodzimodzi ndi munthu wina. Chimene chimakusiyanitsa anthu awiri ndi vision. You understand? Mukhoza kukhala salary yomweyo, wina umanga nyumba, wina apeza kuti alibe nyumba, akukagula zimagalimoto zina zake zovuta. Life is what you make. Life is what you make it, right? So the fact that kuti ena adalandira compensation but zimene adachita nazo sizidaoneke shouldn't translate kuti Mkaka adalandira compensation ndi kuti zimene anachita nazo zisaonekenso. Ine mmene ndimakhala ndi masomphenya, anthu amene akundidziwa, ndimakhala ndi ukamba. In fact, ngakhale when the case was ongoing, ndinali woti ndayamba kale kukambirana ndazizangawo, the few amene tinachita panda kuti ifeyo, akuluakulu, tikalandira ujene, I think ndalama tisazadye, tizachite invest. Okay, so simunapindule ndi unduna Ayi. ndi kukhala mboma? And zimenezo ndimenena kuti zimenezo ndinalandira 2020 nisanakhalenso nduna. Ende ndikunena kuti undunawo ndi kukhala mboma ngati MCP simudadyerere kwina kulikonse. Mukati kudyerera mutanthauza chani? Simumachitika zinthu zosiyanasiyana mboma. Ngati chani zimene muzidziwa inu? Ah, sindakuwuzani kuti anthu amakatenga ndalama Ndiye ine ndanena kuti ine sinditenga, ndiye mufuna kuti ndinene kuti ndadyerera ndimakatenga ndalama kwa mawalapisa? Ineyo sinditenga. Mukhoza kupita kwa CEO wina aliyense mumfunse. Kodi chipani chimachita scrutinize anthu akafuna kupereka ma donations? Chifukwa ndamva kuti anthu akuti malemera, anthu mupereka ma 8 million, ma 10 million kupereka ku chipani. Aya, tsono za opereka ma 8 million ndisayakire ine. Inu mumapereka bwanji? Aya. Inu mumapereka bwanji? Ine mwamvapo kuti ndapereka ndalama kani? Mukadzamva muzandifunse. Osimpereka? Ayi, muzandifunse mukadzamva. Ya, funso langa lakuti Yes. kodi mmangolandira osafunsa kuti ndalama zimazitenga kuti? Brian, let me say this. And there is pali lamulo, Political Parties Act. Political Parties Act imachita regulate mmene zipani ziziyendetsedwera. Mkatikati mwa Political Parties Act, lamulo loyendetsera zipani, muli kuvomerezeka kuti anthu ndi makampani akhoza kuthandiza, ndipo iyiyi ndi standard. Ngakhale maiko olemera akunja zimaloledwa kuti anthu a business olo ngati inu nomwe mukhoza kuthandiza. In fact, maiko anzathuwa mpamakhala even what we call membership, ngati mmene timachita kale lija, kungoti ifeyo nthawi imeneje zidachitidwa abuse ndi anthu ena. Mmene Kuti membership. Mmenenso ena nunso muchitira mmene ena nunso muchitira abuse mphamvu zanu. Mulamula ndine, ndiye mkati ena monera ine. Chifukwa ena muchita matukutuku. Ah, Tili mboma, tsekulani apa, tsekulani apa. Zosatheka. Osatheka? Ndipo ine ndimayima kula polisi undiyimitsa, ndimayima panjira achite zimene akufuna, chifukwa ine ndimachita subject to malamulo. Malizani. So kuyankha Nthawi funso yatithera. Yeah, kuyankha funso lakuti kodi mmachita scrutinize ma donations, ndanena kuti pali malamulo oyendetsera chipani amene amanena kuti kodi ma donations mukhoza oyendetsa bwanji kapena mukhoza olandira bwanji. Mwachitsanzo, amanena kuti kwa ma individuals, ndalama zina zilizonse less than 1 million simayenera kupanga declare. Koma ngati munthu inu ngati Brian mutafuna kuti mufuna kuthandiza chipani cha Malawi Congress Party, ndiye mukupereka 1 million 500, tuyenera kupanga declare kuti ya Brian Banda anatithandiza ndalama yakuti yakuti. Pa makampani amanena kuti any donation below 2 million, that shouldn't be declared, but any donation above 2 million for ma companies tuyenera kupanga declare kuti anatithandiza. Koma pali njira zake zimene mmachitira zimenezi. So if you come to me nkunena kuti, "Amkaka, ndikuthandizani ndalama iyi," I will not ask kuti, "Kodi a Brian mmalandira ndalama zingati? Mwapanga chani kuti mundithandize ndalama?" Chifukwa it's voluntary. Mupanga mwakufuna kwanu. Mwandithandiza. What is key is kuti chithandizo chimene ndikulandiracho chichite comply ndi malamulo a Political Parties Act. Nthawi yatithera. Are you optimistic kuti 2025 Lazarus Chakwera ndi chipani chanu cha Malawi Congress mukhoza kuwina? Not just optimistic, but very optimistic. Mukabwerera m'misonkhano mudzikauza anthu chani ndi mabodza munanena 2020? Tumafotokozera. Kuti mumafotokozera? Ngati mwakhalamo ndikuitanani zinthu msonkhano wanga wina, mukamve Mumafotokozera? Tumafotokozera kuti tili apa chifukwa chachani, zachitika izi chifukwa Ndi Amalawi adzakukhululukirani? Kwa president akuchita chani. Ndi Amalawi adzakukhululukirani? Ye, ulendo uwu ukutheka, ndipo Amalawi akhala ndi chikhulupiriro. Ndipo ngati kuli mtsogoleri amene wachita zinthu, Brian, ndikuuze, tinene moona mtima, even kuti mungotenga zinthu, a few things zimene Achakwera achita mukanyengo akaka, mkatikati mwa zovuta, mwa cyclone, mwa kolera, mwa COVID ndi ma break osiyanasiyana. Ndingotenga mwachitsanzo, mutenge misewu imene Achakwera amanga panopo. Kulilongwetu? No, mBlantyre muno mulibe misewu. Yambiri sakuti ili kuLilongwe. Ah, no. Sikuthanso? No, ya ikuyenda. Oh. Yeah, mBlantyre muli misewu, kuZomba kuli misewu, ku Mzuzu kuli misewu. If you add kuti muone kuti makilomita ndi angati misewu imene yamangidwa, muona kuti zimene adachita a DPP in their last 5 years by far zochita pale. A president Achakwera aumanga manyumba, mmene ndikulankhula muno, 1028 houses zimene zamangidwa, ndipo zimene zatuluka apapa ndi 2300 zimene zagawidwa kale kuti macontractors amange, kugwiritsa ntchito ndalama za Malawi, osatinso za madonors. A president aumanga ma health posts 900 across the country. Ma project imeneyo inayambika kale. Now pali zinthu zambiri zimene a president akuchita, kungoti nthawi zina pali anthu ngati mene ndili ine, olo utavina pa simenti apezeka wina onena kuti mutithira fumbi, chifukwa alipo ena kuti nthawi yonse akamakhala amayang'ana chinthu cha negative, ayang'ane kuti kodi polakwika mpote. Olo ataona zinthu zabwino 1 2 3 4 99, pali chimodzi cholakwika, amakalankhula za chinthu cholakwika zicha. So ineyo ndikufuna kunena kuti Za mmapangano. Nja mwachitsa, mvera kaye, Brian. Za mmapangano. Mvera kaye, Brian, tamvera kaye ndimalize. Njanje inafa kalekale kumalawi kuno. For the first time taona katundu aubwera pa njanje, mafuta aubwera pa njanje. Izi zinasika kalekale. Iwe zikukonzedwa ku Nsanje. Zikumveka. Pali Funso zambiri. lakuti kodi zimenezo pamene mukupanga, miyoyo ya Malawi ikuchita improve? Ndikuja ndanena Chifukwa anthu akumachita compare kunena kuti nthawi yapita Mutharika, sopo tinkagula mwakuti, shuga tinkagula mwakuti. Ndipo ndavomereza zimenezo, sindukana. Iyetu ye. Koma ndanena kuti anthuwo ali pala administration akumwala, ndiye amva unyung'unya mkamwa. Latu mwatonse kapena Tumwa tonse. Ayi, simomwe. Ah, Brian. Inu suyu muchita tsungula. Ah, Brian, taona mmene usalira iwe. Nthawi yatithera. I want you to look at that camera. Titatha kukambirana zonse madzulo ano, Amalawi agone ndi mfundo yanji? A secretary general a Malawi Congress Party anabwera pa Times Exclusive, atisiyira mawu awa. Agone ndi mawu otani za MCP ndi President Chakwera? Poyambirira, Kamera yanu ndi poyambirira ndimafuna kunena kuti Amalawi mwasunga kale khosi kuti muvale mkanda woyera. Ndinanena mkatikati mwa programu yokuti ana a Israeli nthawi ina achoka ku Aigupto kudutsa mu chipululu, ulendo wopita ku Aigupto kupita ku Israeli, pali njira ina yoti one day is enough kuchoka ku Aigupto kukafika ku Israeli, koma mkawerenga mana kuti anatha zaka 40. Mkatikati mwa zaka 40 muja munali anthu ena ake amene amang'ung'udza chifukwa choti amaona ngati kuti zinthu sizikuyenda bwino, Mose saudziwa chimene akuchita. Koma Mose, chifukwa choti anali pa driving seat, amadziwa kuti ineyo kumene ndikuwatengera anthu awawa ndi ku dziko komwe kumayenda mkaka ndi uchi. Ndiye ineyo ndifuna nditsimikize pano kuti mkaona mmene Achakwera augawira zitukuko, ndipo chimene chimandikomera kumbali ya President Achakwera, sadachite ngati mmene zimachitikira kumbuyomu kuti apeza ma project nkuwasiya, kuti popeza ma project awo adayamba ndi DPP, ndiye kuti ine ndipange zanga zoti zioneke. Aonetsetsa kuti ma project amene adalipo athe, komano abwera ndi zawo, mwachitsanzo ma mega farms ndi zina ndi zina, misewu, zipatala, masukulu, njanji, komanso kuonetsetsa kuti ngakhale panopo pamene njala yavuta, chimanga chipezeke, kufikira mabungwe, ma donors apereka ndalama zowonjezera pa chimanga chimene Achakwera anachita mobilize, chimanga chokwana 30 billion Malawi kwacha. Ndiye ma donors nkubwereranso, zimene zidatha zaka 7, zaka 10 zapitazo zidatheratu. Panopa tunena kuti ma donors ayamba kubwerera. America ikupereka 500 yakuti billion Malawi kwacha, IMF akupereka ndalama, alonjeza over 1 billion United States dollars. Awa EU akunena kuti ife tiyambanso kuthandiza ndalama, direct budget support. Zimenezo zikungosonyeza kuti anzathu akunja akuona zinthu zimene zikuyendera Malawi muno, kuti zinthu zikupita chitsogolo, zikupita kwabwino, zikupita kwakucha. Ndiye tikuvomereza kuti mavuto alipo, ndipo Achakweranso amavomereza, koma khala ndi chikhulupiriro kuti kumene tulowera zinthu zikhala bwino, chifukwa chakuti Achakwera authana ndi mavuto amene anapangitsa kuti zinthu izi zifike pamene zililipa. Kotero kuti mawu anga omaliza ndi amenewo, kuti Amalawi limbani mtima, ulendo uwu wakuti tikhale ndi dziko lokomera aliyense utheka, chifukwa tili ndi mtsogoleri amene wayika Amalawi patsogolo. The Honorable Eisenhower Mkaka, tikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera. Zikomo kwambiri. And thank you very much. Thank you. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mpulogalamu iyi ndinali ndi a secretary general a chipani cha Malawi Congress, olemekezeka bambo Eisenhower Mkaka MP. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano. And goodbye.